بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера 12-гӀа дарс ду вай. Вай соьцучера кхидӀа المبحث التاسع, иссолгӀа таллам, я иссолгӀа чурх. Кхуза кхо довзуьйтур дерг, я дуьйцур дерг хӀун ду? Иза الرجل يجتمع فيه كفر وإيمان. Стагехь керстаналла а, ийманалла а цхьаьна гулдала йиш хилар, я гуллуш хилар. Цунах дерг дуьйцур ду кхо кхуза. Вай я дахана тӀаьхьарлера шина-кхаа дарсехь кху гонахьа дийцира, делахь а цо хӀора кел-кел хӀоттош болу и таллам, я цу чурхехь билгалдаккха лууш дерг цуьнан къаьсттина шен цхьацца меттиг йолуш хӀоттош ю цо хӀара чурханаш бес-бесара. Амма хӀинца хӀара вай тӀаьхьарлера хӀара кхо-диъ дарс цхьаьна вовшийн цхьа уьйр йолуша, и цхьана хӀуманна гонахьа дӀадоьлхуш ду-кх вай хӀара дарсанаш. Иштта аса дӀадахана долу тӀаьхьарлера шина-кхаа дарсах хӀоттаделла ду хӀара тховсалера дарс. И кхуьнах тера дерг вай дийцинехь а, вай ма-аллара, цу хӀора меттехь шен къаьсттина билгалъяккха лууш, шен цхьацца меттигана доладо цо, я кхуллу цо и кел чурх. Ткъа кху дарсехь кхо далон дерг Ибнул Къаййим къамел ду, цуьнан Китабус-Салах олуш долу жайни чуьра. Бух, жайни тӀехьоьжуш волчун бухахь билгалдаьккхина 25-чу агӀон тӀера ду и къамел аьлла ду. Делахь со тӀехьаьжжинчу тӀехь и 60-гӀий, 61-гӀий агӀон тӀехь карийра суна, и зорбане даьккхина жайни муьлхачу жайнан цӀено, и муьлхачу меттехь зорбане даьккхина ду хьаьжжина, и агӀонаш хийцалуш нисло. Цундела шайхо хӀара схьаяздинчу я цуьнгахь долчу жайни тӀехь 25-гӀа агӀо хилла хир ю иза, суна карийнарг 60-гӀий, 61-гӀа агӀон тӀехь ду хӀара къамел. Ткъа дерриге къамел кхин цхьа юкъара даьлла дош доцуш, я совнах хӀума доцуш, дерриге къамел цуьнан и Китабус-Салах Ибнул Къаййима цу жайни тӀехь ма-хиллара ду-кх хӀара хӀинца хир долу къамел. ХӀара дерриге тхо таханлера дарсехь хир дерг, и дерриге цу Китабус-Салах олуш долу Ибнул Къаййима жайни чуьра ша ма-дарра хьаэцна, цуьнан къамел ду-кх хӀара. Шайх Ахьмад Фариди кху юкъахь цхьа дош доцуш, хӀара хьалхара хӀоттийна йолу хӀара чурх юй, хӀара доцург кхин цхьа кху юкъахь къамел я дош хӀара жайна яздина волу шайх Ахьмад Фариди дац, дерриге къамел цу Ибнул Къаййима ду. Ткъа Ибнул Къаййим вайна массарна вевзаш ма-хиллара, хьалхалерчу Ӏелимнахах ву, тӀаккха цу нийса Ӏакъидатера, цу тавхьидера Ӏелим стаг ву, гуттар а дика дерг, иза Ибну Таймият гӀараваьллачех волу мутаӀаллим а ву. قال ابن القيم رحمه الله, АллахӀ къинхетам бойла, Ибнул Къаййима аьлла: الرجل قد يجتمع فيه كفر وإيمان. Стагехь цхьаьна кхеташ хуьлу хьуна керстаналла а, ийманалла а. Долушшехь тамашийна ду. Ца девзачун, кхетам нийса боцчун тамашийна ду-кх. Ткъа Ӏилманна кхетамца хьаьжча, я Ӏилманца дерг девзаш волчунна, цуьнан кхин тамашийна хила хӀума а дацара. Дахана шина-кхаа дарсехь вай алсам цу гонахьа ма-дийццара, юха а кхузахь вайна карладолуш дерг, цхьана стагехь керстаналла а, ийманалла а хила йиш йолуш хилар. Керстаналла а, ийманалла а стагехь гулдала йиш йолуш хилар. Ткъа и такфир агӀо лаьцна болчу нехан болуш болу кхетамаш, я цара кхайкхош болу кхетамаш, уьш муха бу, стагехь керстаналлий, ийманаллий шиъ цхьаьний хила йиш йолуш дац боху цара. Я бусулба хила веза иза, цӀенна, цхьа керстаналла шегахь да доцуш. Керстаналла даьллехь, тӀаккха ийманалла дӀадаьлла цуьнгахь, керста хуьлу цунах боху. Ибнул Къаййима иштта и ца хилар билгалдоккху вайна. Ай ца хилар билгалдаккхар Ибнул Къаййим цкъа делахь, Ибнул Къаййимас аьлларг далил ма дац бохуш йолу агӀо вайна йийцича, масала, цу агӀора ала тарделча, Ибнул Къаййиман къамел далил-м хир дац, делахь вайна юкъара хӀара къамелаш дечеран церан Ӏилма схьаоьцур ду вай, я Ибнул Къаййиман Ӏилма схьаоьцур ду вай? И ду-кх вайна коьрта дерг. Нагахь хӀокхеран делахь дало далил и шаьш бохучунна, иштта ду иза аьлла, тӀаккха ма къера хир дара вай. ХӀокхара шаьш бохучунна а ца хилча дало далил, Ибнул Къаййиман къамел, цуьнан а далил ца хилча, масала, ца хилча дерг дуьйцу вай. ТӀаккха хӀокху шинне агӀонехь далил дацахь, Ибнул Къаййим къамел дара вайна нийсох я уллера, вай схьаоьцун дерг. Я хӀокху нехан къамел, цхьанхьара Ӏилма эцна боцуш болу, церан къамелаш, уьш оьцур дара вай схьа. Шеко яц, Ибнул Къаййима къамелал хьалхара хир дац. Жима эс болх беш долчун, беш волчун. Ткъа шолгӀа аьлча, хӀокхахь дерг деккъа Ибнул Къаййимин къамел дац. Цуьнан къамел бух, шарӀан бух тӀедоьгӀна ду, далилан тӀедоьгӀна ду. ХӀара шен цкъа и кхетам цу хьокъехь берг билгал баьккхина кхо. Цул тӀаьхьа и цу хьокъехь далилаш а охьадохкур ду кхо. Ибнул Къаййим, Ибну Таймият къаьсттина, далил доцуш цхьа шайн кхетамашший, хьежамашший буьйцуш болчу Ӏелимнахах. Цу тайпа болчу нахах ма вац. Дехьа даршкахьа кху жайни чуьра, и Китабу Салат аьлла долчу жайни чуьра, Ибнул Къаййими нис хӀара чурх йолаелчхьана кху хьокъехь долу къамелаш Ибнул Къаййими схьадалий кхо шайх Ахьмад Фарид кху жайни чохь. И хӀора кхетам ша схьалучу хенахьа, и мича тӀедоьгӀна буьйцу кхетам бу иза билгалдоккхуш, схьалуш ма бай Ибнул Къаййима и кхетам. Иштта кхузахьа, и ша буьйцуш болу кхетам стагехь керстаналла, ийманалла шиъ и цхьаьна хила йиш хилар цо билгалдаьккхина, цул тӀаьхьа и иштта хиларан тоьшаллаш уьш далур ду. Цхьа жима собар дичахьана. ТӀаккха боху Ибнул Къаййим: керстаналла, ийманалла цхьаьна гулдала йиш ю хьуна стагехь. وشرك وتوحيد, ширканалла, тавхьидалла гулдала йиш ю хьуна цхьана стагехь. Тавхьид йолуш волу стаг вуй, цуьнгахь ширк а хила йиш ю хьуна. Ийман долуш волу стаг вуй, цуьнгахь керстаналла хила йиш ю хьуна. وتقوى وفجور, Делах кхералла, кхерар, Ӏесалла. Делах кхоьруш волу стаг вуй, ийман долуш волу стаг, цуьнгахь Ӏесалла а хила йиш ю хьуна. Къа цуьнгара дала йиш ю хьуна. Къинах ларвина вац хьуна иза. Ийман долуш вара иза, Ӏилма долуш вара иза аьлла. ونفاق وإيمان. Мунепакъалла, ийманалла хила йиш ю хьуна цхьаьна. Цхьана стагехь хӀара белхаш дуй, хила йиш ю хьуна. Вуьшта аьлча хӀинца, стагера керстаналла даьллера аьлла, цуьнгара ийманалла дӀадала деза бохург дац хьуна иза. Стагера ширк даьллера аьлла, цуьнан тавхьид дӀаяла еза бохург дац хьуна иза. Стагера Ӏеса хӀума, къа дерг даьллера аьлла, цуьнгара Делах кхерар дӀадаьлла бохург дац хьуна иза. Стагера мунепакъаллах цхьа хӀума даьллера аьлла, цуьнгара ийман дӀадаьлла бохург дац хьуна иза. Хила йиш ю хьуна ийман долчу стагехь керстаналла цуьнгара дала а йиш ю хьуна. Тавхьид йолчу стагера ширк дала а йиш ю хьуна. Делах кхоьруш волчу стагера Ӏеса дерг дала а йиш ю хьуна. Ийман долчу стагехь мунепакъалла а хила йиш ю хьуна. ХӀорш цхьаьна гулдала йиш йолуш долу белхаш ду хьуна хӀорш. Цхьаьна хуьлуш долу хӀуманаш ду хьуна хӀорш боху кхо. Хьовсалаш. И иштта алар совнаха, хӀара беккъа цхьа Ибнул Къаййима хьежам бац. Хьовсалаш тамашийна дерг. وهذا, ткъа хӀара болх, хӀинца цо билгалбаьккхина болу болх, من أعظم أصول أهل السنة. Ахьлу сунна, и нийса Ӏакъидат юй, церан уггар баккхийчех болу бух бу хьуна хӀара. ХӀара цхьа кхидолу муьлхха болх бац хьуна цу Ӏакъидат юкъара. Цу Ӏакъидат юкъара кхидолу муьлхха хӀума дуй, цунах тера хӀума дац хьуна хӀинца хӀара вай дийцинарг. Мелхо а цу ахьлу сунна и нийса Ӏакъидатехь болчу нехан уггар баккхийчех болу, من أعظم أصول أهل السنة. Цу ахьлу сунна нийса Ӏакъидатехь болчеран уггар баккхийчех болу бух бу хьуна хӀара гӀуллакх боху цо. А хӀокху вайна тавхьид юьйцу бохучу наха, и нахана такфираш дечара, цара вайна даржош дерг хӀун ду? Цу ахьлу сунна, цу нийса Ӏакъидатан уггаре боккха болуш болу хӀара бух кагбина дӀабоккхуш бу-кх цара. Хьуна юьйцург шаьш нийса Ӏакъидат ю бохуш. Хьуна йовзуьйтург шаьш тавхьид ю бохуш, цу нийсачу Ӏакъидатан, цу тавхьидан, цу ахьлу суннатан уггаре боккха болу бух буй, и кагбина дӀабоккхуш бу-кх цара. Муха боккхуш бу аьлча, хӀара хӀинца хӀокхо хила йиш ю хьуна бохуш долу белхаш, уьш цхьаллиг цхьаъ хила йиш яц ма боху цара. Уьш цхьаллиг цхьаъ хила йиш яц боху. Керстаналла дале, кафир ву иза. Ширк дале, мушрик ву иза. Вайна кӀезиг хезна дац иза вайн массарна а. И бу церан кхетам, цара бохуш дерг. Ткъа и иштта ца хилар, керстаналла даллехь, иман долчу стагера керстаналла дала а, тавхьид долчуьнгара ширк дала а, иштта и кхидӀа а дагардина долу и белхаш хила йиш хилар, хила йиш хилар хӀунда дуьйцур ду? Ахьлу сунна Ӏакъидатан, цу нийсачу Ӏакъидатан уггар баккхийчех бух бу хьуна иза боху Ибнул Къаййим. ХӀокхара данне доцуш хила йиш йоцуш долу хӀума ду иза бохуш дӀадоккхуш дерг нийса хӀара хӀума ду. ХӀун ду цара тӀаккха дохош дерг? Хьуна тавхьид юьйцу шаьш бохуш, цара дӀадоккхуш дерг, цара дохош дерг хӀун ду? Цу тавхьидан, цу ахьлу суннан некъан бух бу-кх цара дӀабоккхуш берг. Цу уггар баккхийчех болу и бах, цхьана бухах тасабелла и бух, бохош бу-кх цара. Дац уьш, иштта хила йиш йолуш хӀуманаш дац уьш бохуш. وخالفهم, хӀара иштта дац аьлларш муьлш бу хаьий шуна? Хьовсалаш. ЦӀераш нахана бес-бесар дац. Кхуьссар ю, я тохкар ю, амма хьалла хьуна ца моьттучу агӀор ду. ХӀара иштта дац. Ийман долчу стагера керстанал дала йиш яц, я ийман, керстанал цхьаьна гулдала йиш яц. Ийман долчуьнгара керстанал делахь, хӀинца и кафир ву, я тавхьид долчуьнгара ширк делахь, хӀинца и мушрик ву. Ийман, керстанал, я тавхьид, ширка цхьаьна долуш, и шиъ цхьаьна вовшах кхеташ дац, де, буьйса цхьаьна ма ца кхета бохуш, масалш далош. КӀай, Ӏаьржий цхьаьна хила йиш ма яц бохуш, масалш далош. Цара буьйцуш болу кхетам ма, и кхетам хьенан кхетам бу хаьий шуна? ХӀара иштта дац. ХӀорш цхьаьна хила йиш яц, цхьаьна кхета йиш яц бохуш берш, وخالفهم, и иштта дац аьлла, царна бӀоста бевллаш, وخالفهم فيه, цу хьокъехь цу ахӀлу сунна Ӏакъидатан, цу нийса Ӏакъидатан бӀоста бевллаш муьлш бу хаьий шуна? Иза керстанал, ийманал цхьаьна кхета йиш яц. Я керстанал ду цуьнгахь, я ийманал ду цуьнгахь. Я ширк ду цуьнгахь, я тавхьид ду цуьнгахь. Я Делах кхерар ду цуьнгахь, я къиной да ву иза. Я мунепикъ ву иза, я ийман долуш ву иза. Иштта хила деза иза. Иштта бен хуьлуш дац иза. И такфир дечара буьйцуш болу и кхетам, и хьенан кхетам бу хаьий шуна? АхӀлул бидӀа, бидӀат охӀлунийн кхетам бу шуна иза боху. БидӀатхой буй, церан кхетам бу шуна. Мила бидӀатхой бу уьш, Ибнул Къаййим, бовзийтахь тхуна уьш. كالخوارج, хавариджаш санна, والمعتزلة, муӀтазилиташ санна, والقدرية, къадарияташ санна, церан кхетам бу шуна иза. Хавариджийн, муӀтазилитийн, къадаритийн тобанаш юй галйойла йолу, вай до академи дешарехь, дуьххьара деш долу жайни чохь йийцира кхара ерриге тобанаш, церан схьабовлар бух а. Цу тобанийн церан кхетам бу шуна иза боху. Уьш бу шуна хӀара белхаш иштта дац бохуш берш. Хила йиш яц стагехь, ийман долчу стагера керстанал деллехь, хӀинца цуьнгахь керстанал ду, ийманал ду ала йиш яц иза. Цуьнгара ийман, керстанал деллехь, кафир ву иза. Хьан бохуш ду иза? Хавариджаш, муӀтазилиташ, къадариташ, церан кхетам бу шуна иза. Хила йиш ю, ийман долчу стагера керстанал дала йиш ю, тавхьид долчу стагера ширк дала йиш ю, и ширк долуш, тавхьид йолуш, я ийман долуш, куфрал долуш, хила йиш ю стаг. Иза хьан боху? АхӀлу суннат Ӏакъидатана уггар баккхийчех болу бух бу хьуна иза боху Ибнул Къаййим. Ойла еш цу белхан, нахана чу юьллуш йолу Ӏакъидат, я нахана яржош йолу Ӏакъидат, хӀара ю ахӀлу сунна Ӏакъидат бохуш. ХӀара иштта дац бохучарна тӀе цӀераш кхуллуш, церан нах къехкош, яржош йолу Ӏакъидат, хӀун Ӏакъидат ю, кхетамаш бу, мичара схьаэцна кхетамаш бу. Вайн до лаахь, ца лаахь, къовсавалийта аьлла цхьа веана волу хьаша, цо дийцинарг шуна дагадагӀахь. Бусулба а волуш дуьнен чохь, аьлча дуьнен чохь бусулба а воцуш, эхартахь кхин а воцуш, уьш болу кхетам муӀтазили кхетам бу. Ша схьабоху, ша дуьйцучехь, ша схьабоху цо. ХӀара цхьаболчара муӀтазили кхетам Ӏакъидат ю-м олу хӀара, аьлла, и нисдан гӀерта иза, хӀинца яц ала гӀерта иза. А муӀтазили Ӏакъидат ю-кх, хилча яц муха эр ду? МуӀтазили Ӏакъидат ю-кх хӀокхахь ерг. Ахь до нахана мурджиити Ӏакъидат ю бохучехь амма, схьагайта и мурджиитхойн хӀун ду хӀокхахь вайгахь аьлча, схьадийца хӀума дацара. ХӀокхахь нийса ма бара болу кхетам муӀтазили Ӏакъидат ю шаьш схьаюьйцург. ТӀаккха хӀара аша юьйцург муӀтазили Ӏакъидат ма ю, вай ма шу муӀтазилиш ду ца боху цаьрга. Делахь хӀара аша юьйцург муӀтазили Ӏакъидат ма ю аьлча, цхьаболчара муӀтазили Ӏакъидат ю иза, яц, иштта дац иза ала гӀерта-кх. А муха иштта дац муӀтазили Ӏакъидат хилча хьаюьйцург? Бусулба ву ца олу, я керста ву ца олу бохург муӀтазили Ӏакъидат вай ца Ӏамийра дуьххьара жайни чу академи дешарехь. Бусулба ву ца олу цунах, я керста ву ца олу. Бусулба вац, я керста вац. А мила ву тӀаккха? Юха меттехь, мича меттехь ду? Бусулба воцуш, я керста воцуш, и кхоло дакъа мичахь дийцина АллахӀа Къуръан чохь, я Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь? Цхьа а меттиг бац. Муьлхха адам, я бусулба ду иза, я керста ду иза. А мукъара, бусулба вац, я керста вац иза. Ва и муха хуьлу тӀаккха, мила ву иза тӀаккха? Ца хаьа и мила ву вайна. Бусулба вац иза, я керста вац. Кафир ала йиш яц цунах, бусулба ву ала йиш яц цунах. Мила ву иза тӀаккха? МуӀтазили Ӏакъидат ю-кх. И Ӏакъидат юьйцуш боху шаьш, иштта ду иза бохуш. ТӀаккха муӀтазили Ӏакъидат ю-м олу хӀара цхьаболчара. Цхьаболчара ца олу, и йолуш олу, и массара а олу, и йолуш хилча. Нисса ма дарра и Ӏакъидат хилча юьйцуш ерг, и кхетам хилча буьйцуш берг. МуӀтазили Ӏакъидат ю ца аьлла кхин хӀун эр ду цигахь? Иштта церан кхетам бу хьуна иза боху цу ахӀлу бидӀа. Цу бидӀатан ахӀлун кхетам бу хьуна иза, хаварич, муӀтазилич, къадарич. ومسألة خروج أهل الكبائر من النار. Даккхий къинош динарш буй, жоьжахати чуьра цкъа мацца а уьш арабевр бу бохуш долу хаттар, бусулба а болуш, амма даккхий къинош шайгара довлар бахьана долуш, къематдийнахь жоьжахати бахнарш, вай Ӏакъидатехь хӀун ду? Цкъа мацца бевлла уьш цу чуьра арабевр бу. Юха ялсамане гӀур бу уьш, шайна догӀург схьаэцна бевллачул тӀаьхьа. Керстанаш бац вай буьйцуш, бусулбанаш бу. Шайн къинош бахьана долуш, жоьжахати бахна болу бусулбанаша цкъа мацца бевлла цу чуьра тӀаьххьара верг цхьаьна цу чуьра аравер ву. И кхетам боху кхо, И хаттар цу хьокъехь дерг, وعدم تخليدهم فيها, цу жоьжахати чохь уьш даиманна Ӏийр бац бохуш долу хӀара хаттар дуй, хӀара مبنية على هذا الأصل, хӀокху буххана тӀедоьгӀна ду хьуна иза. ХӀара хӀинца вай буьйцуш болу буххана тӀедоьгӀна ду хьуна и хаттар, боху цо. Нагахь вай стагехь, бусулба стагехь керстаналла хила йиш а яц, тавхьид долчу стагехь ширкалла хила йиш а яц, Делах кхоьручуьнгахь Ӏесалла хила йиш а яц, ийман долчуьнгахь мунепакъалла хила йиш а яц. Вай бахий, тӀаккха цуьнан царна хоттаделла долу къамел, я цуьнан царна тӀехь тасалуш болу кхетам хӀун бу хаьий хьуна? Даккхий къинош а дина, я шайн къинош бахьанехь жоьжахати чу бахана болу бусулба нах буй, уьш цкъа а цу жоьжахати чуьра кхин арабевр болуш бац, бохуш дерг хуьлу цунах. Амма нагахь вай ма-баххара цунах, бусулба стагехь керстаналла хила йиш ю, тавхьид долчуьнгахь ширк хила йиш ю, Делах кхоьручуьнгара Ӏеса дерг дала йиш ю, ийман долчуьнгахь мунепакъалла хила йиш ю. ХӀара вай буьйцуш болу кхетам бу, Ибнул Къаййим кхуза тӀечӀагӀбеш болу. ХӀара вай бахий, тӀаккха кхуьнан тӀехь тасабелла, кхунах хоттабелла болу кхетам хуьлу хьуна, боху цо. Цкъа маца уьш жоьжахати чуьра арабевр бу аьлла. Керстанаш бац буьйцуш, бусулбанаш, къинош дар, шайн къинош бахьанехь жоьжахати бахана болу бусулбанаш цкъа маца цу чуьра арабевр бу бохуш дерг хуьлу хьуна цигахь, боху. ХӀокхара тахана, хӀара кхетам буьйцуш болчара, жоьжахати чуьра арабевр бац бусулбанаш, уьш даиман цу чохь Ӏийр бу-м ца олу, бусулбанаш Ӏийр бу аьлла. Амма ахь дика дӀатидойийча, цара деш долу хьукма и хуьлу-кх цунах. И хьукма цара дуьнен чохь боллушехь деш долун дела. Дуьнен чохь боллушехь. Стагера керстаналла ма-даллехь, кафир ву-кх иза. А кафир мича воьдуш ву? Жоьжахати. Ара маца волуш ву? Цкъа а волуш а вац-кх. Тавхьид йолчу стагера ширк ма-даллехь, мушрик ву-кх иза. А мушрик мича воьдуш ву? Жоьжахати. Ара маца волуш ву? Цкъа а волуш а вац-кх. ТӀаккха ахь вуьшта хаттар хӀоттийча, бусулба нах жоьжахатера арабевр болуш буй, цкъа маца бевлла аьлча, бевр бу дера, эр ду цара хьуна. Делахь а, хӀоккхахь а, и кху бух тӀе доьду и цара бохуш дерг а, нийса кху кхетамехь таханчара, тахана вай замангахь болчара, я вай къомах болчара иштта цхьа ца дийцахь, цу кхетам тӀе доьдуш ду церан ах гӀуллакх. Ах гӀуллакх. ХӀунда аьлча и ахь бусулба лоруш, цара бусулба ца лору. Цара уьш керста лору. А керстанаш даиман жоьжахатехь хила безаш ма бу. Цундела уьш даиман жоьжахатехь хир бу боху цара. Делахь цара цу жоьжахати чуьра цкъа маца арабевр бу цара. Муьлхуш боху хӀара тахана вай къомах болчара? И вуьшта кхидолу ширк, керстаналла доцуш, кхидолу къинош динарш, кхидолу къинош дина жоьжахати баханарш буй, уьш цкъа маца арабевр бу боху цара. Амма царна и шаьш дуьйцуш дерг дуй, иза а царна кегадина. Шаьш буьйцуш болу кхетам цхьана шина агӀор кегийна кхетам бу иза. Цара хӀара стагехь керстаналла, бусулба стагехь керстаналла хила йиш яц, цуьнга керстаналла даллехь и кафир ву бахахь, цара ала дезаш дерг, Делах кхоьручуьнгахь Ӏесалла хила йиш яц ала дезаш дара. ТӀаккха уьш берриге а бу цу жоьжахати гӀур болуш, и керстаналла даьлларг, и Ӏесалла шегара даьлларг, мунепакъалла шегара даьлларг, уьш берриге а бу жоьжахати гӀур болуш. Уьш кхин цкъа цу чуьра арабевр болуш бац, иштта ала дезаш дара цара. Амма цара хӀара цхьана кхетамах ши кхетам бина, хӀара вайчара, тахана вайчара. ХӀара цхьа дакъа даиман жоьжахати гӀур долуш, царна такфир дина. Важа дакъа цкъа маца цу жоьжахати чуьра арадевр долуш, и Ӏесаллаш шайгара девлларш, царна такфир ца дар бахьана долуш. ХӀокху кепара деъна иза. Амма хила дезаш дерг и цара бохуш долчунна тӀедоьгӀча, хӀорш берриш а бара даиман цу жоьжахатехь хила безаш берш. Кхин цкъа цу чуьра арабевр болуш бац аьлла, иштта ала дезаш дара цара. Цара схьалаьцна болчу некъан тӀедоьгӀча, я цара буьйцуш болчу кхетаман тӀедоьгӀча. وقد دل عليه القرآن والسنة. Цу тӀе нисво хьуна Къуръано, суннато, пайхамар хьадисо, صلى الله عليه وسلم. والفطرة, адамийн амало кхуллушехь дуьйна схьа хилла йолу, وإجماع الصحابة, асхьабийн хиллачу барто, иджмаӀо. ХӀара вай бийцина болу кхетам буй, ийман долчу стагехь керстаналла хила йиш юй, тавхьид долчуьнгахь ширкалла дожа йиш юй, Делах кхоьручуьнгара Ӏесалла хила йиш юй цуьнгахь, ийман долчуьнгахь мунепакъалла хила йиш юй бохуш болу хӀара кхетам буй. ХӀокхунна бух Къуръан чохь, пайхамар хьадисехь, адамийн амал царний, адаман кхеташ долу хӀума а ду хьуна иза. И кхин хьеха а ца оьшу адаман кхеташ долу хӀума а ду хьуна, хӀара цхьа хӀума стагехь дара аьлла, и цӀе цунна тӀейожа езаш яций. Мах тоха хаьара аьлла стагах лор ву ма ца олу, кибарчиг йилла хаьара аьлла, я цхьа кибарчиг дӀайиллинера аьлла, цунах строитель ма ца олу, иштта кхидӀа а. И цхьа хӀума цуьнгахь, цхьа хӀума цуьнгара, цунна хаьара цу цхьана хӀуманна хьокъехь аьлла, цу тӀе а дугӀий, хӀара цу хӀуманга ца вуьллу. Иза адамийн амалца цхьана муьлхха адаман, цхьа Ӏилма доцучунна девзаш долу, кхеташ долу хӀуманаш ма ду иза боху. А иштта асхьабийн иджмаӀ ду хьуна, церан хилла барт а бу хьуна цу хьокъехь. ХӀинца далил агӀо ялайо цо. И ша бийцина болчу кхетаман. Керстаналла, ийманна цхьана стагехь хила йиш хилар. Тавхьид, ширка цхьана стагехь хила йиш хилар, элира цо. И тавхьид, ширка цхьана стагехь хила йиш хилар. Цуьнан нийса цу хьокъехь тоьшалла. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: «وما يؤمن أكثرهم بالله», церах дукхах болчара ийман ма ца дуьллу АллахӀаца, «إلا وهم مشركون», уьш ширкаш деш болуш а бен. Юсуф сурат чохь 106-гӀачу аятехь бохура АллахӀа. Кхетий, аято къеггина билгалдоккхуш дерг. Цу нахах, цу адамах дукхах болчара ийман дилла ма ца дуьллу цара, «إلا وهم مشركون», уьш ширкаш деш болуш а бен боху. Вуьшта аьлча, и ийман диллина болу дукхах берш буй, уьш ширкаш деш хуьлу хьуна, ширк долуш хуьлу хьуна цаьргара. Ширкаш долу хьуна цаьргара. Ца боху аято. ТӀаккха кхеташ дерг хӀун ду хьуна? АллахӀа уьш бусулба бац ма ца эли. И ийман диллинчаьргахь, цаьргахь ширканаш ду боху мелхо, и ийманний, ширкий, вуьшта аьлча, и ийман хӀун ду? Тавхьид ду-кх иза. И тавхьидий, ширкий цхьаьна ца туьйхи АллахӀа? Туьйхи. Цхьаьна хуьлуш хилар билгал ца дий? Дукха чӀогӀа ди-кх. Ибнул Къаййима къамел хьо реза вацахь, тоьшалла хӀара ду-кх хьуна, Къуръан чуьра аят. И тавхьид, и ширк цхьаьна хила йиш юй, и хуьлуш хӀума дуй, мелхо дукха хьолехь адамехь дерг и дуй, билгалдаьккхи кхунна аято. «وما يؤمن أكثرهم بالله», церах дукхах болчара АллахӀаца ийман ма ца дуьллу, «إلا وهم مشركون», уьш ширкаш деш болуш а бен. Тавхьид, ийман. Аьлча, тавхьид, ширк. Цхьаьна туьйхи АллахӀа. ХӀара шайга ширкаш девллаш болу хӀорш, уьш керста ца лерий, мушрикаш ца лерий. «فأثبت لهم إيمانا به سبحانه». ЦӀена волу цу АллахӀаца цара ийман диллар саций АллахӀа цаьргахь, «مع الشرك», цаьргахь долчу ширкан царний цхьаьна. Ширк цаьргахь доллушехь, уьш ийман диллина хилар а цхьаьна билгал ма даьккхи АллахӀа. Саца ма ди иза. Цу аятехь къеггина ду-кх, муьлххачунна а кхета. Ткъа кхидӀа, «وقال تعالى», иштта кхин а аьлла лекха волчу АллахӀа: «قالت الأعراب آمنا». ТӀаккха Ӏарбой, пайхамарна тӀебаьхкина, цара элира: «Оха ийман диллина». «قل», тӀаккха АллахӀа боху пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, ахьа ала: «لم تؤمنوا», аша ийман ца диллина. Ала цаьрга: аша ийман ца диллина, «ولكن», делахь, «قولوا», аша ала, «أسلمنا», бусулбанаш хилла тхох алийша. Иштта дӀаалахь цаьрга, боху АллахӀа вай пайхамаре, صلى الله عليه وسلم. «ولما يدخل الإيمان في قلوبكم», и ийман шу дегнаш чу кхаьчна дац хӀинца. ХӀинца дӀакхаьчна дац и шен кхача дезачуьнга и ийман. «وإن تطيعوا الله ورسوله», ткъа шу АллахӀана а, цуьнан элчанна а муьтӀахь хилахь, «لا يلتكم», цо эшор дац, «من أعمالكم شيئا», аша еш йолчу Ӏамалех цхьа а хӀума, «إن الله», баккъалла АллахӀ, «غفور», гечдеш ма ву, «رحيم», къинхетам беш а ма ву. Хьужурат сурат чохь бохура АллахӀа 14-гӀачу аятехь. Ткъа аятан юьхьигехь, хӀара ду вайна кхузахь оьшуш дерг а. Цу акха Ӏарбоша, оха ийман диллина аьлча, АллахӀа дацаре ди цаьргара ийман. Ахьа ала: «لم تؤمنوا», ийман ца диллина аша. ТӀаккха и бохург хӀун ду? Кафирш бу бохург ду уьш? Дац. «ولكن», делахь аша ала, «قولوا», аша ала, «أسلمنا», бусулбанаш хилла тхох. «ولما يدخل الإيمان في قلوبكم», и ийман даг чу, дегнаш чу дӀакхаьчна дац шуна. Иза дӀаала цаьрга, бохура АллахӀа. «فأثبت لهم إسلاما». «فأثبت لهم», АллахӀа царна саций хьуна, «إسلاما», ислам, бусулбанаш хилар. Уьш бусулбанаш хилар АллахӀа саций цаьргахь, «وطاعة لله ورسوله», АллахӀана а, цуьнан элчанна а муьтӀахь хилар, «مع نفي الإيمان عنهم», ийман цаьргахь ца хилар дацаре дешшехь. Ийман цаьргахь дац аьлла билгал доккхушехь, амма ислам цаьргахь хилар тӀечӀагӀди-кх АллахӀа цу аятехь. Ийман дац шуьгахь, ислам ду шуьгахь аьлла. Ийман дарже хьал ца кхаьчна шу аьлла. «وهو الإيمان المطلق», иза дуьззина долу ийман дара-кх, «الذي يستحق», хьакъ хуьлуш долу, «اسمه», и ийман аьлла йолу, я муъмин аьлла йолу цӀе, «بمطلقه», и дуьззина долу ийманца. И цӀе цуьнан яккхарца. «إنما المؤمنون», баккъалла муъмин нах муьлш бу? «الذين آمنوا بالله ورسوله», АллахӀаца а, цуьнан элчанца а ийман диллинарш бу-кх уьш. «ثم لم يرتابوا», цул тӀаьхьа шеконашкахь боцуш, шеконаш бевлла а боцуш цу Делан балхана, цу элчан балхана. «وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله», АллахӀан новкъахь шайн даьхнашца а, шайн догӀмашца а гӀазот деш болуш. Уьш бу-кх уьш баккъал болуш болу муъмин нах, бохура АллахӀа. Ткъа хӀорш хӀинца шахӀадат далийна болу, хӀорш цу дарже, шу цу дарже кхаьчна дац. Шу бусулбанаш-м хилла дика ду, цу керстаналлин дозанал сехьа девлла шу. Делахь ийманан дарже хьал ца кхаьчна шу, бохура АллахӀа. «هؤلاء ليسوا منافقين في أصح القولين». ХӀорш мунепикъ нах бац нийса долчунна тӀедоьгӀча. Цу хьокъехь къовсам бу, уьш мунепикъаш бара аьллаш бу, цундела цу къовсаман юкъахь нийса долчунна тӀедоьгӀча, хӀокхахь буьйш берш мунепикъ нах бацара хьуна боху Ибнул Къаййим. بل هم, мелхо уьш, مسلمون, бусалбанаш бара хьуна, بما معهم من طاعة الله ورسوله, шайгахь долуш долу Аллахьна а, элчанна а муьтӀахь уьш хиларца, وليسوا مؤمنين, делахь а муъмин нах бацара уьш, وإن كان معهم جزء من الإيمان, ийманан цхьа дакъа шайгахь доллушехь, أخرجهم من الكفار, цу керстаналлера шаьш арадохуш. Кхетий кхуза ала гӀертарг? ХӀокхаьргахьа, хӀокхара пайхамарна тӀе а баьхкина, шаьш ийман диллина бохар-кх. Цкъа хьалхара аьлча, мунепкъалла хӀун ду? Мунепкъалла шен даг чохь ийман диллина а воцуш, ша ийман диллина ву бахар. И ду-кх мунепкъалла. Тешаш воцуш даг чохь цу Аллахах, элчанах, матта йолуш ша тешаш ву бохуш лелар иза. Мунепкъалла ду-кх иза. Цу керстаналла бухахь хир волуш и мунепикъ стаг. Дика ду. ХӀинца хӀокху тӀебаьхкина болу Ӏарбоша, قالت الأعراب آمنا боху пайхамаре. Оха ийман диллина хьуна бохура. Тхо тешна хьуна даг чохь, ийман ду хьуна тхан, бохура пайхамаре. А пайхамаран церан дегнаш чохь дерг хаа йиш а яцара. Делахь и дегнаш чохь дерг хууш волчу Аллаха аят доссийра: قل, ахь ала, цаьрга ала: لم تؤمنوا, аша ийман ца диллина, ولكن, делахь, قولوا, аша ала: أسلمنا, бусалбанаш хилла тхох. Хьовсалаш. Шаьш ийман диллина боху цара. А Аллаха уьш ийман диллина хилар бакъди я дацаре ди? Дацаре ди-кх. قل, ахь ала: لم تؤمنوا, ца диллина аша ийман, ала цаьрга. Шаьш ийман диллина боху хӀокхара, а Аллаха ца диллина цара ийман боху. ТӀаккха хӀун хуьлу иза? Мунепкъалла яц иза цара дуьйцуш дерг? Шайн дегнаш чохь доцуш долу ийман ду шайгахь аьлла пайхамаре хьан ца бохура цара? Бохура. И шайн даг чохь доцуш дерг ду алар мунепкъалла яцара? Яра. ТӀаккха хӀинца хӀокхахь хӀокхаьргара йоьжнарг мунепкъалла яцара? Яра. А мунепкъаш барий уьш? Бацара. Кхаьргара яьлларг билггал мунепкъалла ярий? Яра. Шайн даг чохь доцург ду бохура цара. Шайн даг чохь доцуш долу ийман, и ийман диллина ду шаьш бохура цара. И мунепкъалла юй? Шеко яц. Шеко яц. Мунепкъалла ю. Амма и нах, и Ӏарбой пайхамарна тӀебаьхкина болу, уьш мунепкъаш барий? Бацара дера-кх. Нийса дерг цу хьокъехь. Къовсам бу, цхьаболчара мунепкъаш бара уьш аьлла, амма нийса дерг цу хьокъехь боху Ибнул Къаййима, في أصح القولين, цу хьокъехь нийса долчунна тӀедоьгӀча, мунепкъаш бацара хьуна уьш. ليسوا منافقين, мунепкъаш бацара хьуна уьш. ТӀаккха хӀун хуьлу, мунепкъалла шегара даьллашехь, бусулба нахах мунепикъаш ца хилира церах. Вуьшта аьлча, бусулба хилар, мунепикъ хӀума хилар шиъ я цхьана стагехь гул ца дели? Дера дели-кх, гуш дац хьуна. Цхьана стагехьа мунепкъалла а, бусулба хилар а, бусулбаналла а шиъ я вовшах ца кхийти? Дера кхийти-кх. Лакхахь аьллачун тоьшалла ду хьуна хӀара, юха а далош. ونفاق وإيمان. И бусулбаналла а, и мунепкъалла а цхьаьна кхета йиш ю ца элира цо? И ша аьллачун тӀе далил ду цо хьуна кхуза далош, тоьшалла ду цо хьуна Къуръан чуьра далош. ХӀокхара шаьш ийман диллина боху, а Аллаха ийман церан дегнаш чу кхаьчна дац хӀинца а. Шаьш бусулбанаш хилла алийша шаьш боху. Бусулбанаш хилла шух, ийман ца диллина аша хӀинца а боху. И дегнаш чу дӀакхаьчна дац шу боху. Аша и даг чу дӀакхаьчна доццушехь, и ийман дарже шаьш кхоччуш боццушехь, ийман диллина шаьш цара алар, иза мунепкъалла ма яра. И мунепкъалла цаьргара яьллашехь, уьш мунепкъаш ма ца лерира тӀаккха. ТӀаккха тоьшалла дац хьуна иза, бусулбаналла а, мунепкъалла а цхьана стагехь хила йиш юй гойтуш. Я вуьшта аьлча, бусулба стагера мунепкъалла яьлча, и мунепикъ ву олуш даций, далил дац хьуна иза. Стагера мунепкъалла даьллера аьлла, цхьа мунепкъалла цуьнгара доллушехь, иза мунепикъ хуьлуш вац. Хила йиш ю бусулбачуьнгахь мунепкъалла. Амма и мунепкъалла даьллера аьлла, и сиха мунепикъ хила йиш я, хила веш вац. Хила йиш ю тавхьид долчуьнгахь ширк, дожа йиш ю цуьнгара. И ширк цуьнгара даьллера аьлла, цуьнан мушрик хила веш вац. И доллушехь. Хила йиш ю ийман долчуьнгахь, я бусулбачуьнгахь керстаналла. Амма и керстаналла цуьнгара доллушехь, и даьллера аьлла, цуьнах керста хила веш вац. ХӀорш цхьаьна кхета йиш йолуш долу ши хӀуманаш ду. КӀай, Ӏаьржий бохуш, кхуза далош долу масалш нийса дац. КӀай, Ӏаьржий цхьаьна кхета йиш ма яц, дай, буьйсий цхьаьна ма ца кхета бохуш дерг а, уьш шайн кхетамаш бу цу наха буьйцуш берг. А динан кхетам, Ӏилман кхетам Ибнул Къаййим кхузахь буьйцу-кх хьуна. Къуръан чуьра далилаш далош. Къуръан чуьра далилаш далош. Кху уммат Ӏелам стаг буьйцу-кх хьуна. Ибн Таймият мутаӀеллим волу Ибнул Къаййим буьйцу-кх хьуна. Цуьнан кхетам. Цу динан кхетам, Ӏилман кхетам. Иза ийманца керстаналла хила йиш ю, тавхьидаца ширканалла хила йиш ю, Делах кхерарца Ӏесалла хила йиш ю, ийманалца Мунепкъалла хила йиш ю. Хила йиш хиларна тоьшаллаш Дала до кхунна. Цкъа лакхахь, иманаца, тавхьидаца ширк хила йиш хилар далий хьуна цо Къуръан чуьра тоьшалла. Кхузахь, цу иманаца мунепкъалла хила йиш хилар далий цо хьуна тоьшалла. Цкъа кхин а лакхахь цо аьлла долу къамелехь: «هؤلاء ليسوا منافقين في أصح القولين». Нийса долчунна тӀедоьгӀча, уьш мунепкъаш бацара цу аятехь буьйцуш берш. «بل هم مسلمون», мелхо уьш бусулба нах бара, «بما معهم من طاعة الله ورسوله», цаьргахь долуш долу Аллахьна а, цуьнан элчанна а муьтӀахь хиларца. Аллахьна а, цуьнан элчанна а муьтӀахь хилар цхьа барам ма барий цаьргахь. Цуьнца уьш бусулбанаш бара уьш. «وليسوا مؤمنين», делахь муъмин нах бацара уьш. Бусулба хилар муъмин дарж и цул а лакхара дарж ду. Ихьсан я мухьсин дарж иза цул а лакхара дарж ду. Аса муъмин хилар лакхара дарж ду. А хӀокхахьа уьш муъмин бац аьлла билгалбехий, делахьа муслим бу уьш. Бусулба бу уьш. Муъминунаш бац уьш аьлла билгалдаьккхи Аллахь. А муъмин бац уьш Аллахь муха элий: «وإن كان معهم جزء من الإيمان». Иманах цхьа дакъа долуш дацара цаьргахь. Муха дацара? Муьлхха а вай хӀокху тӀаьхьарлера шина-кхаа дарс юкъахь ца дийцира, муьлхха а Далла муьтӀахь хилар, муьлхха а дика хӀума, иза иманах дакъа ду аьлла. Муьлхха а Ӏеса хӀума, иза керстаналлах дакъа ду аьлла. ТӀаккха хӀорш, хӀокхара иман диллина, хӀинца цу Аллахьна а, элчанна а цхьа барам муьтӀахь болуш, схьабогӀуш ма бара хӀорш. ТӀаккха иман дакъош дацара цаьргахь, цхьа дакъа хилла ца Ӏаш, маситта а дакъош долуш дацара цаьргахь? Дара. И маситта дакъош цаьргахь доллушехьа, муъминаш бу уьш ца элий. Муъминаш бу уьш ца элий. ТӀаккха муъминаш бацахь, кафирш бу уьш? Бац. Кафирш а бац. «وإن كان معهم جزء من الإيمان», иманах цхьа дакъа цаьргахь доллушехь, муъминаш бу уьш ца элий, «أخرجهم من الكفار», оцу керстаналлаха уьш арабохуш. Керстаналлах уьш арабаххал иман-м дара цаьргахь, амма уьш муъминаш бу аллал имане хьалакхаьчна бацара уьш. ТӀаккха муьлш бара уьш? Муслим бохуш долу дарже кхаьчна бара уьш. Бусулбанаш бара уьш. Амма муъмин дарже кхаьчна бацара уьш. Кхетий цо билгалдоккхуш долу аца и белхаш? Уьш цхьаьна кхета йиш муха ю? Иманал ду цуьнгахь, амма муъмин вац-кх иза. Бусулба ву иза. Мунепкъал даьллера цуьнгара, делахь а мунепикъ вац-кх иза. Бусулба ву-кх иза. ТӀаккха бусулбачуьнгахь мунепкъал, бусулбанал цхьаьна кхета йиш ю, хьуна гуш ду-кх. Ва тавхьид, ширка цхьаьна кхета йиш ю, хьуна гуш ду-кх лакхара Юсуф сурат чуьра цо далийна долу тоьшалла, аят. Иштта хӀара ши хӀума цхьаьна хила йиш хилар бух, и тӀечӀагӀбо вайна кху дарсо. ХӀара коьрта дерг а ду, цунах нийса кхетар, и довзар. И цхьаьна кхета йиш юй хаар. И вайна масалш далош, цхьа адамийн ойланаш хьийза а еш. Де, буьйса цхьаьна хила йиш юй, кӀай, Ӏаьржа цхьаьна хила йиш юй, цхьаьна кхеташ хӀума дуй уьш? Дац. ТӀаккха иштта ду хӀара, керстаналлий, иманаллий цхьаьна муха кхета? Ширкий, тавхьид цхьаьна муха кхета? Мунепкъал, иманал цхьаьна муха кхета? Иштта хӀума дац иза. И иштта хӀума ду хьан кхетамо боху, хьан хьежамо боху, хьуна хета иштта ду аьлла. Хьайн охьакхийна, хьайн ойланаш кегийча, хьайн логика царний, хьо вайле воьлча, Ӏаьржа, кӀай цхьаьна ца хуьлу, де, буьйса цхьаьна ца хуьлу. ТӀаккха ширка, тавхьида цхьаьна хила йиш яц-кх. Иман, керстаналла цхьаьна хила йиш яц-кх. И хьан кхетам бу. И хьан ойланаш ю. И бидӀат охӀлун кхетамаш ду уьш. Амма ахӀлу сунна нийса Ӏакъидатан кхетам, иза хила йиш ю. Тавхьид йолчу стагехь ширк хила йиш ю, иман долчу стагехь куфрал хила йиш ю. Делах кхоьруш волчу стагехь къинош хила йиш ю, муъмин стагехь я бусулба стагехь мунепкъал хила йиш ю. Амма коьрта кхета дезарг цу иман долчуьнгара, цу иман долчуьнгахь цхьа керстаналле хӀума дара аьлла, цунах кафир хила ца веза. Я цу тавхьид долчуьнгахь ширкаллах цхьа хӀума дара аьлла, цунах мушрик хила ца веза. Я Делах кхоьруш волчуьнгахь цхьа къинош дара аьлла, я цхьа къа дара аьлла, иза боьха стаг, Ӏеса стаг хила ца веза. Я бусулба стагехь цхьа мунепкъал яра аьлла, я цхьа мунепкъал яьллера аьлла, и мунепикъ хила ца веза. И боху кхо. Ткъа хӀара من أعظم أصول أهل السنة, ахӀлу сунна Ӏакъидатана уггар баккхий болчу баххех цхьаъ бу хьуна хӀара боху. ХӀара кхетам. ХӀокху кепара кхунах кхетар. ХӀара буьйцуш болу хӀара бух, цу нийса Ӏакъидатан, ахӀлу сунна Ӏакъидатан уггар баккхийчех цхьаъ бу хьуна иза боху. Къамел Ибнул Къаййиман къамел ду-кх. Вай ма-аллара, Китабус-Салах олуш долу цуьнан жайни чуьра ду, хӀара вай охьадеш долу дерриге къамел цу Ибнул Къаййиме. Кхин мила вала веза хьуна цул чӀогӀа верг? Вуй тӀаккха Ибнул Къаййим а мурджиъхо? Хаттар ду-кх вай. Вуй хӀара а мурджиъхо? И ву олуш бевлчи кхин цецвала хӀума дац. Бевлчи аьлча-м цхьа генара хуьлу иза, имаш болуш ма бай. Мурджиъхо олуш-м бац, кафир ву Ибнул Къаййим, Ибну Таймият олуш берш бу-кх. Кафир ву хӀара шиъ а бохурш. ХӀара а кхуьнан шайх а кафир ву бохурш. Зиндикъаш бохурш. Уьш-м болуш бу. Делахь а дукхах вайна хезаш болу, и такфир агӀо лаьцна болу, и лазар кхетта болу наха, цара ца олу кхарна. Кху Ибнул Къаййиман, масала, хӀара кафир ву ца олу, я мурджиъхо ву ца олу. ХӀара нийса Ӏакъидат лору кхуьнан ерг цара, масала, дукхах вайна хезаш болчара, и такфир агӀонаш лаьцна болчаьргара. Цаьргара вайна дукхахчаьргара хезаш дерг, цара хӀорш къобалбеш хилар, масала. Къобалбеш балахь, Ибнул Къаййим хӀара боху-кх. Ибнул Къаййим аьлча хӀун ду, Ӏелам стаг гӀалат вала йиш яй, гӀалат вала йиш ю, шеко яц. Делахь а тоьшаллаш ду-кх хьуна воккхахь далош. Беккъа шен хьежам, шен логика яц цо кхузахь юьйцуш ерг. Къуръан чуьра хьуна тоьшаллаш а далош, Ӏакъидат ю цо хьуна юьйцуш ерг. ХӀара Ӏакъидат а, цу Ӏакъидат юкъара цхьа муьлхха хӀума а дац. Мелхо а хӀара цу Ӏакъидат юкъара من أعظم أصول أهل السنة, цу ахьлу сунна Ӏакъидатан, цу нийса Ӏакъидатан уггар баккхийчех болу бух бу хьуна хӀара боху. ХӀокху бух тӀехь хила йиш яц и цхьа хьежамашший, кхетамашший бохуш дерг. ХӀоккхахь нийса цхьа хӀума ду. Цу тӀехь верг кху Ӏакъидатехь волуш, цу тӀехь воцург цу Ӏакъидат кху бух тӀера ваьлла а волуш. ХӀара цхьа хӀума ду. Цу уггар баккхийчу бахех цхьаъ бу хьуна иза боху цо. Цу юкъара муьлхха а цхьа кӀезиг хӀума а дац хьуна иза мелхо а. Иштта хӀара ду кху дарсехь вайна довза леринарг я кхо довзийтинарг. ТӀаккха кху тӀехь тховсехь дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.